Hey there! Is today your first time here? Or maybe your first time? Shalom. Horas madihamu, damang dainang, dohot sude ruas ni huriata, narotu bagas joro ni tuhata, apala di obason. Songoni, damang dainang, dohot sude ruas ni huriata, namangi huton, partangyangan pasion napaduahon, melalui live streaming di bagas tamar sada-sada. Selamat pasion ma dihita saluhutna. Adorang sotapuka partangangata di bagas bornginon, tapahohom maroha dohot pikirata mamongoti tangiang na hohom, martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhan tasian bukuede nomor 242 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 rimmanon hita jongjong.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Odo di patu padebata, humokop hita, gabe dosa do ibana, naso tumanda dosa, asa gabe hati goran ni debata hita, di bagasan ibana, haleluya, martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulau ni sibolusi. Saya padu ngomahami, marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahatro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Takup aka soldadu dohot iduk nasida, rodi aka naposoni Jahudi ma Yesus, jala diihoti, jadi ditogihon ma ibana jumolo tu si Hanas, ima si matua ni si Kayapas, si tua ni Malim di nasataoni, ima si Kayapas, naung madok tu aka Jahudi, dengganado mate sadahalak, humoko bangso. Alai diihuton si Simon Petrus, dohot sisean na sadari na ma Yesus. Naung masih tadado sisean na sadai, dohot si tua ni Malimi. Jala bongot maibana rap dohot Yesus tu alaman ni Malimi.
Alai di suku situani malimi ma Jesus, taringo tu aka sisiana, doho taringo tu podanai. Jadi di alusi Jesus maibana, nin nama patar do hataki di hatoropan. Na totong do au mangajari na sailaon di bagasan parguruan nang di bagas jorope. Parpunguan ni saluhut halak Yahudi. Dang adong manang ahahu hatahon marsibuni. Buasa au disukun ho. Nasi danang ubege hataki ima sukun. Ai diboto nasi dado nahu hatahoni. Dung didok Yesus songoni di pastap sada opas na jongjong di sima ibana huhut didok songoni do pangalusim tu situani malimi. Dungi nina Jesus mamangalusi ibana, ia nahurang nahudok, hajong jokon nahurang, alay anggo naho nado, buasa pastapom mu au. Ay disuruh si Hanas maibana naung tinali itu si tuani malim si Kayapas. Di si domar pungu aka si boto surat, dohot si tua na torop. Alay say mangihu do si Petrus madaw-daw, sahat ro di alaman ni si tua ni malimi. Laos bongot maibana tu bagasan, laho hundul tu si rap dohot aka naposo marnida ujungna. Alay anggo si tua ni malim, ro di sandok rapot godang, mangalului panidang yon gap-gap do Pak Yesus, natuk mabahen ibana marutang hosa. Alay nang pehehe torop si tidangi gap-gap, dang adong nak jupang sa hasalaan ni Yesus. Alay parpudi Roma 2 halak nin nama, didok halakon, tarbahen audo mangalohai joro ni debata, jala pajong-jongon nai sumuang di bagasan tolu ari. Dungi hehe masih tuani malimi, mandok tu ibana, dang alusamu nahinati dakon nasida dopakho, alai say hohom do anggo Yesus. Dungi dipakulingi si tuani malimi maibana,
huhut madok, hupatolon mahotu debata si parngolui, asa di pauboho tuhami, manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungi didok Yesus matu ibana, songon nidok mi matutu, ale hudok matu hamu, olak nion ma idaumu, anak ni jolmai, hudul di siamu ni hagogon, jalaro di atas obun ni langit. Gabe diri bako situan ni malimi mapahean na mandok, na mangaleai di batado ibana. Pola lulua dope sitidangi, nunga di bege hamu pangaleanai, behado di rohamu, dungi di nanasida mamangalusi. Marutang hosa maibana, jadi ditijuri nasida mabohina, nadeba manopuk, nadeba mangalisingi, huhut madok, surirangi hami Kristus, isedona mamunuho. Alai hudul do anggo si Petrus di alamani, jadi didapoton sada paropuan maibana madok. Doho dongan ni Yesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do, di dokma, dang adong huboto, jala dang huatusi nani dokmi. Laos ruar maibana tu alaman, jolo-jolo, jala martahuak mamanuk, alai marnida ibana diulahi na poso boru-borui mamandok tu akan na jongjong disi. Odo sada sian nasida.
Alai mamorso muse anggo ibana. Jadi dung satokinari didok akan jongjong disi mamuse madok si Petrus. Tongod dodongan nasi dadoho, ay halak Galilea doho. Gabe dipuka si Petrus mabura-burahot diri na huhut manolon-nolon. Dang hutan dajol mananidok munai. Dungi mamitor martahuak mamanuki padua halihon. Jadi diingot si Petrus mananidok ni Yesus itu ibana. Tolu hali doso ada honomo au, adorang so martahuak manuk padua halihon. Jala marningoti tumatangis ma ibana. Jadi dung diida si Judas parjehei, nanaeng hona uhum nama Yesus. Disolsoli marohana, dipaulak mana 30 rupiah tu akka situan ni malim, doho tu situan ni bangsoi, nin nama. Salah doahu, hujeheho doha pena somar pipot. Alai didok nasidama, dang rodi hamii, ho donasari disi. Jadi ditipal hon maperaki tu bagasan joroi, lau sumurut masiani laho manikot. Alai dibuat situan ni mali mahepengi, nin nama, dang jadi padomuan itu arta ni joro, ai tuhor ni mudar doi. Jadi mardos ni roha manasida manuh rohosa, tuladang ni padehudon, bahen parbadan ni halak dagang. Alani i ubain margowari, ladang mudar, rodi sadarion. Asa ditogihon nasida ma Yesus sian jolo ni si Kayapas tu kantor. Alai sogot manogoti, dang nabongot anggo nasida tu kantor, asa unang tarsubang, laho mangaton paskai. Gaberuar masilatus madapoton nasida, di dokma, paluao dia do dibuan hamu dopak halakon. Dungini na nasida mamangalusi, ait unang si bahen na jahat halakon, dang tagamon pasahaton nami ibana tuho. Gabe ni nasilatus mamadok nasida, buan hamu maibana, uhum maibana marguru tu adat muna. Alai ni naka Jahudi mamadok ibana, dang jadi pusaon nami manang ise. Jadi dialuhon nasida maibana, nin nama. Na dapat hami doon pabalik-balik ton bangso nami. Jala mangorai mangalehon guguan tu kesari. Dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamuse kantorna. Dijou ma Yesus, didok matu ibana. Atehe,
hodo raja ni Yahudi, Roma alus ni Jesus, nasian rohamdo nani dokmi, manang nani dok ni halak doi tuho taringo tu au. Gabe di alusi silatus ma, ay halak Yahudi do ahu, bangsomi do aka situan ni malim, ido pasahaton ho tu ahu, ahado binahenmu. Jadi di alusi Jesus ma, dang sian portibion harajauku, out sian portibion harajauku, dang tarbahen somangalo akan aposokku, asa unang sahat au, tutangan yaka Yahudi, alay dang sisongoni harajauki. Dungi nina silatus mamadok ibana, asa raja doho, jadi nina Yesus mamangalusi, songon nani dok mi matutu, raja do ahu ubahen na tubu ahu, jala ubahen na ro au tu portibion, asa hu hati dakon hasitongani, ganup nasian hasitongani, tangi honon ni ido soaraku. Jadi nina silatus mamadok ibana, ahamai hasitongani, jadi dung didok sisongoni, ruar maibana muse manopot akka Yahudi madok tunasida, dang jupang ahu, manang dia hasalaanna. Alay lam digogohon nasida mamadok, diguturi ibana do bangsoi, ay mangajari do ibana di sandok tano Judea, mamuka sian Galilea saat rotuson, aleu begi silatus, manukun maibana, manang halak Galilea ibana. Jaladung diboto nasian gonggomani si Herodes ibana, disuruh maibana tujolo ni si Herodes, ay tongodo ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Jesus Herodesi, las situtu marohana, ay nunga na niya leleng na, sainay idaon na ibana. Ala nang dibege baritana, jala di arop rohana idaon na, tadda si patupaon na. Jadi godang-godang ma disukunton tu ibana, alay dang dialusi Jesus ibana. Disido aka situan ni malim, ro di siboto surat, jala gogodo ibana dialuhon. Ia si Herodes rapdoho donganna,
direhei jala dileai do ibana, disolukon mapahean na arga tu ibana, lasongonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari gabe maraleale masih Herodes dohot silatus. Aina masailaon nasida anggo nasailaon. Alai peam do di palua panguhum di pestai, sadahalak natar hurung, marguru tuna tinodo ni natorop. Ale adong matar hurung ujui, sada parjahat nasumalin, na margoar si Barabas. Jadi dinapungui nasida, didoksilatus matu nasida. Isedo dipangidohamu paluauku, si Barabas manang Yesus natar goar Kristus. Ay diboto do late ni roha nasida do ubay na dipasahat nasida ibana. Alay disosoy aka situan ni malim rapdoho situan ni bangsoi manatoropi. Asa dipangido nasida malua si Barabas. Alay pusao do ianggo Yesus. Dungi ini na panguhumi mamadok nasida, ise sian na duai dipangido hamu paluauku. Jadi didok nasida ma si Barabas, dungi didok silatus matu nasida, atong ahama bahenokku tu Yesus natar goar Kristus. Gabe saluhut nasida madok, parsilakon ma, alay ni na panguhumi ma, ayah mana jahat di bahen, jadi lam gogoma di pajojohon, parsilakon ma. Dungi ditogu silatus ma Yesus didokon malisingan. Jadi didadani aka soldadu masusang duri bahen tupal. Dia peho mai tu uluna, baju dap-dap ma dialito tu dagingna. Dungi romana sida tu jolona madok. Tabi diho ale raja Yahudi, laos dipastap ma ibana. Dungi riwar mamuse silatus didok matu aka Yahudi. Ida hamuma hutogi hodo ibana tu jolomuna
asa dibotohamu nasoadong jupang ahu salana. Laus ruar ma Yesus, majujung suksang duri jala marbaju dap-dap, didok silatus matu nasida, idahamu majolmai. Asadung di ida akasituani malim dohot akan naposo ibana, di johon nasida ma, parsilakon ma ibana. Dungi didok silatus matu nasida, buan hamu ma ibana, parsilakon hamu ma, aidang jupang au salana. Gabe di alusi aka Jahudi ma ibana, nin nama, marguru tu patik nami, ikon marutang hosa ibana. Ay dibahe do dirina anak ni debata, umbege silatus, lam gadda mabiarna, dungi diulahi mamusetu kantorna, didok matu Yesus. Siad dia doho. Alay dang dialusi Yesus ibana, dungi didok silatus matu ibana. Dang aku ponmu au makatai, dang dibotoho, marhuaso au paluahon ho, jala marhuaso pasilakon ho. Jadi dialusi Yesus ma, dang adong huasom mangago au. Aut unang nilehon ni tuho sian gijang. Dibaheni gumodang dodosa di napasahaton au tuho. Jadi olat ni ima, dilulusi latus, dalan paluahon ibana. Alay majujui ma akka Jahudi, nin nama. Molo di paluahoon, dang ale-ale ni Kesar ho. Ay namangalo Kesarido ganup nama bahe dirina gabe raja. Asadung dibege silatus hatai, ditogiho ma Yesus haruar, laus hundul ibana di habang saparuhumani, na diinganan na margoar, patar batu, ale anggo di hata Heber, gabbata, ima na masa di ari parhobasan paska, mareak hosni ari. Dungi didok matu aka Jahudi, idahamu ma raja muna, alay digogonasida mamajohon. Padao may, parsilakon ma ibana. Dungi didok silatus matu nasida, parsilakon ma raja muna. Jadi dialusi aka situani malimima, dang adong raja nami, dukon ni Kesari.
Asadung di ida silatus na somarguna hatana, lam gadda tahe gaorna, dibuat maaek mamuri tanganna di julu ni natoropi, huhut maddok. Lias doau sian mudar nion, hamudo nasari disi, dungini nasude natoropi ma, marsapata tuhami dohot tuyanakon nami mamudar nai. Dungi saut ma dipalua si Barabas, alai anggo Yesus dilicingi, dungi dipasahat ma, asa diparsilakon. Asini rohama dihamu dohok dame nasihat debata amata, dohok sian anak-anak Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna, selamat pasion padua madihita. Lau soras ma dihita saluhuna, nama dohoti pertangyangan pasion na barpudion, na dohotisa di bagasna ganup tuhatama mamasu-masu hita. Barita nauli di pertangyangan pasion wenetamido sian buku ni Yohanes bidu saplonom ayat 33. Asa mardame hamudi bagasanau ubahen nahu hatahon akai tuhamu hapor suhoddo jabbar muna di portibion alai posma rohamuna nunga talu hubahen portibion. Di bahasa Indonesia didok songonon, semuanya itu kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu, aku telah mengalahkan dunia. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus, tentu molo marningot tita di minggu-minggu pasion, tergobar ma di bagasan nguluta parsorion hapor suhon naniai ni Yesus. Bahwa di minggu pasion tersebut kita mengenang bagaimana penderitaan Yesus menuju kayu salib untuk keselamatan dunia. Tentu di turpuk tahun majai takasdo didok Yesus na parjulu diakan aporsea asa mardame di bagasan Kristus di bagasa Tuhani akan aporsea.
ala paima harorona badua halihon ikon ayota do haporsuhon songon naniai ni Kristusi. Ala ikod dayota doi songo dia pardalanan doho naniai ni Kristus songo nido ado patta di portibion ala si ihutoni bana do hita jala molo dido rupani hapor suho do jabbar muna ini na ido rau bana gudang jolma manukun ay buasa tanggung-tanggung Yesus debata menugu-nugu hita ninna uaitor ipalao masude si bolisi siap portibion buasa saya benon na dope si bolisi di portibion ninna asa sonang di portibion hape sa sitong nadang portibion inganat tanamanotong parlapi-lapi ado portibion di hita inganan persatokin ado portibion di hita alani molo didok hapor suho do jabbarmu di portibion sepanjang kita di dunia ini maka kita akan mengalami derita penganiayaan secara fisik terkhusus penganiayaan secara rohani. Begitu banyaknya godaan-godaan dunia ini yang membawa kita kepada kegelapan. Begitu menariknya dunia ini mempengaruhi kita agar kita tergiur dengan keindahan dunia ini. Dan begitu luar biasanya dunia ini menawarkan kepada kita hal-hal yang sederhana, hal-hal yang singkat, dan banyak jalan-jalan pintas yang ditawarkan oleh dunia ini kepada kita. Nak pola perlu prosesi ninna. Ba pitor mamora manian, pitor belga manian yanak kuni, pitor gabe hatok manian songonan, menawarkan hal-hal yang instan dalam hidup kita. Kadang iman kita digoncang, iman kita diobok-obok oleh dunia ini. Sehingga kita kadang terjerumus, sehingga kita kadang jatuh ke dalam dosa. Gabi di dok jolmai manaking songo suku-suku ni. Ay buasa ibad de batado pe di portibio nak kasih bulisi. Wetori pamate manya suwi si bulisi ninna. Hidup benar di dok diturpuk tahun. Hapor suho do jambarmu di portibion. Sepanjang kita di dunia ini kita akan mengalami derita penganiayaan. Tetapi sebagai orang percaya kita harus yakin bahwa Yesus telah mengalahkan dunia ini. Jala ido nanaeng sirenuk konota di minggu pasion sadarion. Di minggu-minggu penderitaan saat ini. Tentu ketika kita merayakan, mengikuti ibadah pertangyangan pasion saat ini, kita telah mendengar bagaimana perjalanan Yesus tadinya na parjolo ikonadong dinguluta roha na prihatin. Dijeheho Yesus. Jadi molodang-adong beroha na prihatin dihita. Bengas usabe no angi nga error beha porsiautai. Ibarat kompas ni partodion aturan na tu si iselata do alenge petu di bana tu utara.
Osure korsok-korsok buti kompasi ngadongi bagas mungkin melua onderdilla. Manang songot tibangan holan didege 100. Nah, ipalua pe pak naon tong 100. Berarti ada yang rusak. Makanya ketika dia menyatakan saya orang percaya, tetapi ketika dia melihat suatu penderitaan, terkhusus penderitaan Kristus, molo dangadong be keprihatinan di ngoluta, hati-hati bagi kita semuanya. Dangadong be keprihatinan, manang merlanggar majolma, rupani, lalu itaun isi inna, iya hadi, ene jugule natong ininna. Tidak ada keprihatinan. Makanya setiap orang percaya ketika tidak memiliki keprihatinan lagi, berarti dia telah dikuasai oleh kekuatan dosa, kekuatan iblis dalam hidupnya. Dang melubuk be tarotokna, dang makuling be partodionna, mati rasa iman percayanya. Jadi di Minggu Pasion ini ketika kita tadi mendengar perjalanan Yesus, harus ada keprihatinan. Amang tutu ninna alan di dosa kihapeng ikoni persilako dijehehon ibana. Nah paduahon di Minggu Pasion ini kita diajak untuk menyesali segala perbuatan kita. Manol solia kapabahenata, manol solia kadosata, alani dosa tai dipersilakon ibana. Jadi tidak cukup hanya prihatin, tetapi dia harus menyesali perbuatannya. Ikoni pukul adorana, ulo dorong madok, ayo nggak di skenario de batai, songoni perdalan nak bab. Bapak ulama harus sol-solan ninna. Tetapi di minggu-minggu pasion ini, di Minggu Pasion ini kita harus menyesali segala perbuatan dosa kita. Jalana mangihut di tengah-tengah nih perayaan pasion, laus disido tubuh lasni roha. Buasa merlasni roha kita naking prihatin, ada penyesalan dan bersuka cita. Kenapa? Karena melalui darah Kristus kita ditebus. Molo jamitat tanabudari iroro inna. Iroro hita sian gabol lisop ni dosa. Diroro hita sian halak na somar lapatan. Di roro hita sian halak naso mararga, gabe mararga. Alani holong ni Kristus, alani mudarna, gabe malum itahilala. Tentu sukacita inilah di minggu-minggu pasion saat ini kita merenungkan perjalanan hidup kita. Dan di minggu-minggu pasion ini mendorong kita untuk semakin semangat bahwa penderitaan Yesus membawa kita kepada keselamatan. Di minggu-minggu pasion ini memberikan suatu perasaan iman yang kuat kepada kita bahwa kematian Yesus tidak sia-sia, tetapi kematian Yesus menyelamatkan dunia ini. Di minggu-minggu pasion saat ini, mari kita merenungkan perjalanan hidup kita. Sepanjang mana, sejauh mana kita sekarang mengimani darah Kristus yang menebus dosa kita. Tentu itu akan terlihat dari perbuatan perilaku kita setiap saat. Kita bukan hanya merayakannya, tetapi merenungkannya, melakukan hal yang baik di hadapan Tuhan, agar kita menjadi pemenang.
Selamat Pasion bagi kita semuanya. Tuhan memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mula tema di pasahak rohanami di huali Tuhan, di baritam nauli naung di taria soko tuhami, di paingo tohami, asa totong, anul soli, akadusa, ala di dusa nami ido ubahin natar silaku. Ima holongmu maradupok kami, ala ni pargugui mahami marhiti-hiti todim, asa tau hami mangulahon akana hinalomohon ni roham di sisik ni tanoon. Asa gabi parjambar hami di hanguluan sugot. Asa gabi marnapuna hami di harajau mi. Rap dohoto di surgo hasonangan. Pos dorohanami di ho. Donga namung ngulu nami gaduk marsada-sada. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Di saluhut aka aktivitas ni ngulu nami. Ho madongani hami. Asa marhide-hide aka aktivitas ninggulu nami, marhide-hide aka ulaw nami, tarida pabahinan nami, songon si ihuton Kristus. Tuhan de bata ama nami na marhabang sa di banua gijang, budang akan nahuhiri pami di sisi ni tanoon, pribadi lepas pribadi, upasahat tami masaluhut aka paknahinirim ni rohanami, jalahoma patulus sosa. Tuhan de bata ama nami na marhabang sa di banua gijang, pasahaton nami manggulu nami bornginot tutangamu nabadiai yala totong ramo tammu pardalanan ni parmingguod dari marsugot pada musian hagut turon pada musian naka abat-abat asa martupa partangyangan di nama mestahon ari hama matemi hami bui sude martupa padao aka ela-ela ni portibion nalahu manigai parsaoran dari marsugu dilia portibion alai ngulu namar dami sonangima bayad dihami Tuhan de bata amanami namar habangsa di banua gijang upasahat tami mangulu nami tutangamu nebedi di bagasan pornginon jalan mangasa hokko taruli hami dilasni roha marhide Yesus Kristus martangia kami tujulun amin. Mari dihita sisian buku de opara 10 pitu sada laos tapasaha peliata. Tatangnya kumapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhu selehu-lehu nadinggan doho na sauli basa na moliutus upasahat tami masyan na nilihum itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wa na husus di julum pasu-pasu may jalaramo ti asahu parhasyak kami pilihanon pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami gudang nisileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok melati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Rak mangiduhum mahita ditangyang alia manami. Alia manami na di banua gijang sakinar badia maguarmu. Na Roma harajaumu. Saya saat malam ini roham di banua tongaun son na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hanggulua siapari. Saya sama dosa nami songon panisan nami. Di dosa ni dongan nomor dosa Tuhami. Una kami tugi untuk pangunjunan. Palua mahamisian pangago. Aihona punah harajaon. Dot hagugun. Rodi hasangabon sa liling-lingna. Amin. Saya didongani asin rohan itu hatta Yesus Kristus. Doho tolong ni rohan di bata mata. Doho parsauran itu di parbadia maha musal hukna.